Dabu bum hpyen yen dabang kru ninghpring hte chyeju dum poi lamang galaw ai shiga, masat shadaw 6, hpyen yen dabang Dabu bum kaw, Dabu bum hpyen yen ladaw kru ninghpring hte chyeju dum poi lamang hpe November 18 ya shani galaw la lu sai lam chye lu ai. Nawku hpawng hpe hkying 11 ten kaw na galaw ai rai nna, chyeju shakawn hpawng hta Miwa Gumsan Mungdan, Janshi Ginwang kata na hpung up hpung sara ni hte hpung masha ni sa tu chyeju shakawn lawm ai re. Ndai hpawng hta dabang up kawn hpyen yen dabang hpe lam amyu myu hku karum ndum jaw ya ai lagawn lanawn IRCC, NGO, INGO hte Sinpraw hkran Miwa Gumsan Janshi Ginwang, Yinjang Ginwang na hpung magam gun yawng hpe chyeju dum ai lam, hpyen yen masha ni hpe karum ndum jaw ya ai lam hte seng nna, dabang up salang kaba Tafar Saubawm kawn ya na zawn tsun ai. Ndai, dai ni na, daw da ja, grai kashu kadi wa sai ra nga, dai yang, October kaw kaw, KNSS ni tina rung kaw na ni, nba, UN si kap ai, nba hte e, hpun palawng wa karum ai lam nga ai. Dai na, October htum wa hte, Mangshi kaw na, anhte Wunpawng myu sha ni kaw na nba htinggaw ngai kaw ngai ngai sa karum ai lam ni lu la ga ai law. Dabu bum hpyen yen dabang gaw, 2011 ning November 13 ya shani kaw na hpaw hpang ai rai nna, hpyen yen dabang kata hpyen yen masha marai 550 nga ai re. Dabu bum hpyen yen dabang gaw, Miwa Gumsan Mungdan jarit mayan kaw nga ai rai nna, hkawm sa hkawm wa, grai yak ai shara re sha n-ga, kashung da aten hta hkyen hkrat ai hte, grai kashung ai ginra re hpe, shi sawk Esther Bubu tang madun da ai.